Thov kiag rau ces nrau a. Ua, ua peb ceeb tas li. Ua, ua, yooj yim kiag li. Tsis yooj li yav tas lawm. Noj kiag Faiv Teem tus na, tus tsho no yog ib tug nyiam nrau tshaj plaws thiab. Ntaus toj ntaus ces tsis paub hais os. Ua, ua, ntuj. Saib zoo nkaus me me aiv tab sis yeej haj taus thiab. Ntsoog paj lug xwb. Pob tw, heb pob tw, heb pob tw xwb. Txaus ntshai, txaus ntshai. Koj tuaj tus twg, kuv tuaj Faiv Teem tus xwb ob tug na. Ntau kiag no kuv tuaj Faiv Teem tus xwb no. No ces nrau ces muaj ib yam nkaus ntawd lauj. Tej zaum ua tej zus xwb yog sab tas lawm. Nrau no mas nrau txaus ntshai lawm. Thaij pob tw, thaij pob tw xwb. Heev tas lawm. Laub ceev ceev mas nkaus thaum ntawd nrau li ob mas. Ntshe muaj ceem. Tias nws lub taub ntswg no loj, loj ntau yau, loj ntau tus. Lub taub ntswg no loj ntau. Nej cov thaij nyob txhais dab ntsis. Loj no los nws tseem muab laub nrov zog. Paj lug xwb. Tej zog tag. Ces tsis tug lej kom sab sab yeeb sib nrau na. Saib pob tw xwb. Tus twg? Tus saib xwb thiab. Cov paj lug. 7 nas this na. Nyob pem tsev pem xwb los? Haj koj. Nws tsis tau khiav. Qi muag ib si os ntuj. Kawg tswv yim los. Ua. Tshav kub thiab ncho pa heev. Txhob tiv tav. Ntshe rov qab muab kem dua cas ne. Nws sab ntaus tuaj mas ntshe. Txhob qi muag li koj. Koj saib zoo tsam koj tsis pom lub kwv. Tsam lub ntxeeg yees ces koj tsis pom na. Qi muag tag npaum li txhob txhob. Ub, kaus qhov muag xwb. So ib pliag tso, so ib pliag tso. Zog tas ces nres xav tso, seb yuav ua li cas thiaj raug. Kav liam nws nyob haj kawg. Tsis mus nyo li koj thiab li. Nej ob tug no nrau caum tas li xwb. Ob tug no nrau ob zaug caum tas lawm. Tsum lawm. Txhob nyob nub nrab, txhob nyob nub nrab. Yuav no lwm zaus thiaj tau nrau. Nws npaj mam rov qab nrau rau peb. Nws yeej paub paub na.